Awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani siawa atate leloli muna kwa Sadamu ndi Ava kalelo. Muluzani siawa atate leloli muna kwa Sadamu ndi Ava kalelo. Awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera mdali. Tikulandireni soni pa programu yathu ino pamene tikhale tikupitiriza pa phunziro lathu lokhudza banja. Pa tsiku la leronso, monga mwa nthawi zonse pamene takhalira limodzi, muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire kuti programu imeneyi amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Mwina mukhoza kukhala ndi funso pa programu imeneyi, mukhoza kutipeza pogwiritsa ntchito nambala iyi 0 8 2 766 018. Muzatha kutitumizira message pa WhatsApp kapena kutiimbira, komanso tikhoza kutumizirani phunziro ili pa nthawi yanu kuti mutomvera pamene mungakonde. Tsopano pano tili pa programu yathu ya phunziro imeneyi pamene tikulowa mu phunziro lathu la namba 6. Takhala tikuona kuti kodi zokhudza banja Mulungu amati chani, ndipo phunziro lathu la namba 5 timaona tinafikano pa stage yonena kuti anthu muli pa chibwezi, kuti chibwezi chanu mukhoza kuchiyendetsa bwanji kuti chikhale chibwezi chabwino, chibwezi chabwino pakati pa inu awiri, komanso chibwezi chabwino pakati pa inu awiri ndi Mulungu wanu. Ndiye tinaona maphunziro osiyanasiyana zimene Baibulo limatiuza zokhudza mmene ife tingayendetsere chibwezi chathu. Phunziro lathu la lero la namba 6 tilowa pa gawo makamaka limene tikambirane zokhudza kuti mwakondana tsopano, mwapanga chiganizo tsopano choti mufuna kukwatirana. Ndi gawo limene nthawi zina timalitchula kunena kuti kulonjeza. Ndi paphunziro lathu lalero pamene tikhale tikukamba zokhudza banja, tikhala tophunzira pa gawo lokhudza kulonjeza. Tikakamba zokhudza kulonjeza, tikukamba zonena kuti timaziona anthu amatha kutulutsa mawu ena ake kapena kupanga mgwirizano wina wake kuti pamene akuyamba moyo wa banja. Tudziwa kunena kuti anthu kuti afike ponena kuti akwatirana pamakhala njira zambiri zimene zimatsatidwa. Ali anthu ena amatha kupanga ukwati umene timadziwa, amatha kupita kutchalichi masana, kupita kuholo, kuvinavina, zimatokhala ukwati ndithu, atengana ndithu. Komanso nthawi zina anthu amatha kupanga chinthu china chimene timachitchula kuti chinkhoswe. Pali chinkhoswe china nthawi zina amachitchula kuti cha nyumba, komanso pali chinkhoswe china chimene amachitchula kuti chapanja. Ndipo nthawi zina akapanga zimenezo amanena kuti abasi, tsopano tikhoza kutengana anthufe ndi banja. Komanso nthawi zina anthu amatha kupita ku khoti kaya kwa DC, ukalipira ndalama, akuchimuna awiri, akuchikazi awiri, basi kusainirana pamene paja, kudinda chidindo, zatha, anthu aja akwatirana. Ndiye tikuona kunena kuti izonso ndi njira zimene anthu amatha kutsata. Zonsezi ndi njira ndithu zokwatirirana, koma zomwe zimasiyana, nthawi zina mwina pakakhala dongosolo lina la mtundu wina pamakhala mawu amene amayankhulidwa, zimene mwina pa dongosolo lina mawu amenewo sakhalapo. Koma tidziwe kuti kaya mawuwo akhalapo, kaya mawuwo asakhalapo, koma Mulungu amene anayika banja anayika kale kuti pamene anthu mwakondana pamakhala kuti mwapanga lonjezo kapena kuti mwalonjezana. Ndiye kuti tione kunena kuti kaya mwayankhula mawu amenewo, kaya mawu amenewo simunayankhule, pamakhala kuti mwalonjezana ndithu. Koma tsopano anthu amafunsa kunena kuti kodi malonjezano ake amati chani? Paphunziro lathu lalero, monga mmene tikamba kuti tikamba zolonjezana, tikamba za malonjezano ena amene amatchulidwa, komanso kuti tamvetsetse kuti ndiofunikira bwanji pamene tikupanga tsogolo lopanga ukwati kapena banja. Sitikamba zonse, koma tikamba zimene zina zimene zimatchulidwa zimene zili zofunikira. Awa ndi malonjezano omwe sikuti timayenera kunena ayi kuti anthu angotimvera ayi, koma awa amakhala kuti tigwiritse ntchito ife eni ake amene tikutengana. Pali zinthu zina zimene umanena chifukwa chonena kuti mwina anthu ena aja angomva kuti tanena, koma tikabwera pabanja, malonjezo amene taphunzira apa sakhala ofunikira kwambiri kwa anthu okumvani. Koma amakhala ofunika kwambiri kwa inu amene mukutengana, amene mwapanga chiganizo choti mukwatirane. Ndiye tionepo kunena kuti kodi zimene zimanenedwa zina mwa izo ndi chani. Choyamba chimene chimatchulidwa, pamatchulidwa maonena kuti ndikutenga iwe ngati mkazi wanga komanso ngati mwamuna wanga. Amene tinapitako pa maukwati amene mwina anafika pa tchalichi mpaka na kuholo, mawu amenewa tinawamvapo. Amene mwina mwamuna amati, tayankhula iwe mwamuna, mwamuna amayankhula, ndikutenga iwe mkazi wanga, kapena ndikutenga iwe ngati mkazi wanga. Nthawi zinanso mwamuna akayankhula zimenezo, mwamuna mkazi samamuza, nayenso mkazi tayankhula, nayenso mkazi amayankhula mawu amenewo. Mawu awa amatanthauza kuti anthu awirinu mwadziwa ndithu kuti upanga pangano. Ndati pawirinu mumakhale mukudziwa ndithu kunena kuti mupanga pangano lonena kuti ine ndikutenga iweyo ngati mkazi wanga, komanso inenso ndikutenga ngati ndani, inenso ndikutenga iweyo ngati mwamuna wanga. Ndati tikuona kunena kuti ili limakhala pangano, mukulonjezana. Mulungu m'buku la Malaki anayankhulaponso chinthu chofunikira pokhudza lonjezano limeneli. Tiyeni pa buku la Malaki chapter chake cha 2 pa vesi yake ya 14. Pa vesi 14 pali maonena kuti, koma mukuti chifukwa ninji? Chifukwa kuti Yehova anali mboni pakati pa iwe ndi mkazi wa ubwana wako. Malaki akuwauza ana a Israeli kunena kuti Yehova ndi mboni. Ndi mboni pakati pa ndani? Pakati pa mkazi ndi mwamuna wa ubwana wako. Ndati pamene ine ndikupanga dongosolo la ukwati, ndikuyankhula mawu amenewa, ndisayiwale kuti inde pamatokhala nkhoswe, inde pamatokhala abusa, inde pamatokhala makolo ngati mboni, koma mboni yayikulu akuti ndi Yehova. Ndati pamene ine ndi mkazi wanga tikulonjezana kuti ndikutenga iwe ngati mwamuna wanga, iwenso ndikutenga ngati mkazi wanga, tidziwe kuti mboni yayikulu ndi Mulungu. Ndekuti kaya mawu amenewo mayankhula, kaya mawu amenewo simunayankhule, koma pamene munthu wangopanga chiganizo chinoti ndakonda mkazi uyu, ndimutenga mkazi uyu ngati mkazi wanga, upomosa uyu ngati mwamuna wanga, kaya munadzeretsa kukhoti, kaya munadzeretsa chinkhoswe cha nyumba, kaya chapanja, koma ukangotenga step imeneyo umakhala kuti mawu awa ayankhula, ndipo umakhala kuti mawu amenewa mwatsimikiza kuti Mulungu ndiye mboni yako. Ndiye tikuona ndithu kunena kuti pamene anthu mwapanga chiganizo chonena kuti mufuna kukwatirana, Mulungu amakhala mboni yathu. Mukulowa muli mwapanga pangano ndi Mulungu wanu. Pa buku la Miyambo chapter chake cha 2 pa verse yake 17 anayankhulanso mawu ene onena kuti pa verse 17, wosiya bwenzi la ubwana wache nayiwala chipangano cha Mulungu wache. Akunena kuti alipo ena amene amayiwala ndithu anapanga pangano, akuti amasiya bwenzi la ubwana wawo. Pamene munthu wapanga chiganizo chokwatira, umakhala kuti walonjeza kuti ukumutenga, ndipo Mulungu amakhala mboni, koma mwatsoka ilo alipo ena amene amasiya bwenzi la ubwana wawo. Ndati tikuona kuti fundo yoyambirira imene imachitika tikakamba polonjezana ndi mawu amenewo amene amatha kuyankhulidwa potulutsa pakamwa, komanso ndi mawu amene amayankhulidwa pamene munthu wangopanga chiganizo kuti ndikukwatira mkazi uyu kapena ndikwatiwa ndi mwamuna uyu. Chinthu chachiwiri, lonjezo lachiwiri limene limachitidwa ndi lonjezo lo anthu amayankhulanso maonena kuti pamene ndikutenga iwe kuchoka pano kapena kuchoka lero kufika tsogolo. Mwinenanso ndamvapo amenewo, ndikulonjeza iwe wakuti wakuti mwamuna wanga kuchoka lero kufikira kutsogolo. Kodi mawu amenewa ndi ofunikanso motani? Tudziwa kuti palibe amene amadziwa za mtsogolo, komabe ukamakwatira umadziwa kuti mwamuna ndi uyu komanso mkazi ndi uyu. Ndati pamene iwe wapanga chiganizo chonena kuti ndikumutenga uyu kuti ndikwatirane naye, ndidzakhale naye, umakhalanso walonjeza kunena kuti udzakhala naye lero komanso pita chitsogolo. Kulonjeza uku monga mmene tunenera sikuchitotengera kuti munthu achite kuyankhula mpakamwa, koma kulonjeza uku kukutengeranso ponena kuti pamene wangopanga chiganizo kuti ndimutenga uyu kuti akhale mkazi wanga, umakhala mawu awa wayankhula. Akati kumutenga lero kuchokera lero kufika mtsogolo, afuna kunena kuti chani? Afuna kutanthauza kunena kuti mukudziwa kuti chimene mupangacho sichothamawa, mukudziwa kuti chimene mufuna kupangacho sichalero. Alipo anthu ena amene amaganiza ngati kuti akakwatira lero, mwina ikamatha miyezi iwiri itatu basi banja likhoza kutha, kapena khoza kuti ah basi ndakhalamo mbanja basi nditulukamo tsopano. Koma sizili choncho. Pamene wakwatira ndi mkazi kapena wakwatiwa ndi mamuna, ndi zochoka lero kufika chitsogolo. Solomoni pamene amalemba, munthu amene anali wanzeru, buku la Solomo, nyimbo ya Solomo chapter 8 pa vesi yake ya 6 ndi vesi yake ya 7, anayankhula mawu onena kuti pa vesi 6, undilembe pa mtima pako mokhoma chizindikiro, nundikhomenso chizindikiro pa mkono pako, pakuti chikondi chilimba ngati imfa. Solomoni pamene amayankhula anayankhula zinthu zingapo. Choyamba kunena kuti mungamatengana atu anthu, udzilemba chikondi chako pa mtima komanso pa mkono. Pa mtima afuna kutanthauza kuti chani? Uziganizira za mkazi amene wamutenga, uziganizira za mwamuna amene wamutenga. Pa mkono afuna kutanthauza kuti chani? Zochita zako zizionetsa kuti unakwatira kapena wakwatiwa. Ndakunena kuti ndikufuna tu chikondi chilimbe ngati imfa. Ambiri imfa sitimayifuna, simafuna kuti tibwerere pa ife, koma ife idzatipeza ndithu. Koma Solomoni akufananiza chikondi cha anthu kuti akuti chilimbe ngati imfa. Chilimbe motani? Imfa inayikika, imfa idzatipeza, kati kufuna kati sitikufuna, sitisemphana nayo. Ndakunena kuti chikondi chathu chilimbe ngati imfa. Imfa ndi chani? Pamene umanga chiganizo kuti ndikhala naye lero mpaka kutsogolo, akuti chikhale chokhazikika ngati mmene inakhazikikira imfa, yonena kuti idzabwera ndithu, idzatipeza ndithu. Komanso anapitiriza nkunena kuti njiru imangowuma ngati manda, kung'anima kwake ndi kung'anima kwa moto, ngati mphezi ya Yehova. Vesi yake ya 7, madzi ambiri sangazimitse chikondi, ngakhale mitsinje yodzala kuchikokolola. Vesi of course ipitirira akuti chikondi chathu chikhale cholimba, chonena kuti ngakhale madzi asazimitse. Pamene munthu upanga chiganizo chokwatira, pamene watenga mkazi, udziwe kuti umakhala walonjeza lonjezo limenelo kuchoka lero kupita chitsogolo. Sizongolonjeza lero kuti anthu atimve, koma umakhala wapanga pangano ndi mkazi wako, umakhala wapanga pangano iwe ndi Mulungu wako. Koma ambiri izi zikungokhala mawu ongonena kuti zikungokhala ngati mwambo chabe uli umayenera kudutsamo, kuti usanakwatire umayankhula izi, umayankhula izi. Koma kodi zimene tikuyankhulazo tikudziwa zimene zikutanthauza? Ndapa kutiuza kuti zikutanthauza tu chimenecho. Solomoni yemweyo pa buku la nyimbo yomwe ya Solomo pa chapter yake cha 3 pa vesi yake ya 4, anayankhula mawu onena kuti pa vesi yake ya 4 ya chapter chake cha 3 pa vesi 4, akunena kuti nditawapitirira pang'ono ndinampeza amene moyo wanga unkonda. Pamene wapeza mamuna, pamene wapeza mkazi, akuti umafuna udzinena kuti ah, koma ndapeza munthu amene moyo wanga ukukonda. Pamene munthu ukukwatira, umakhala wapanganso lonjezo limene umakhala mawu amene wayankhula, wayankhula powatulutsa pakamwa, wayankhula pa zochitika zako. Ukangomutenga umakhala watsimikiza ndithu ndi mtima wako kuti ine mkazi ndi uyu kuyambira lero kupita chitsogolo, ine mamuna ndi uyu kuyambira lero komanso kupita chitsogolo. Ndipo pamene munthu wakwatirana, udziwenso kunena kuti uyenera kukhala naye ndithu, kumugwiritsitsa, akuti chikondi chake chikhale cholimba ngati imfa. Ngati kuona ndithu kuti lonjezano lathu lachiwiri ndi limenelo limene ife tikulipanga, limene ife likulikhazika mwa ife. Lonjezano lachitatu limenenso ambiri timalidziwa ndithu, limene nthawi zambiri anthu amanena kuti pamene ndikutenga lero kufika kutsogolo, ndiamonjezera maonena kuti pa umphawi kapena pa ulemerero, pa umphawi kapena pa ulemerero. Awa ndi mawu omwe amanenedwa kwambiri, koma ndi mawunso amene kwambiri amaphwanyidwa. Pali mabanja ambiri amene amayenda pamene ali pa mtendere, koma akapeza vuto timaona samayendanso bwinoyi. Koma mudziwe kuti pamene anthu mukukwatirana, kaya mwatsata njira ya mtundu wanji, koma amakhala kuti mwalowa mulonjezano ili. Pamene Mulungu anatilenga ife, kaya uli wokwatira kaya si uli wokwatira, mavuto amakupeza. Koma maka pamene siwokwatira, mavuto adzakupezani. Ndiye timaona anthu ambiri akulankhula ndi pamene, ayi ine wakuti wakuti, ayi ndidzamukonda ameneyi kuchokera lero pa mavuto komanso pa mtendere. Anthu timasangalala kuti ako mabanja kumaliti. Koma kuti simuonewo mabanja ambiri amene akafika nthawi yoti ayesedwe zimaphwasuka. Malonjezano awa ndi malonjezano amene kapena ngati omwe pafupi pafupi olo pafupifupi banja lina lililonse nthawi yake yonena kuti agwire ntchito imafika. Mukhoza kukwatirana kukhala wosangalala, muli ndi chuma, muli ndi zinthu zimene muzifuna, koma imadzafika nthawi yake kuti zija munalonjezana zija kuti zigwire ntchito tsopano tione. Ndiye ikafika ena zimagwira ntchito yabwino, koma ena sizimagwira ntchito yabwino. Ndiye tikunena kuti ifeyo pokhala anthu pamene tikulowa m'banja tizidziwa kuti tili ndi lonjezano limenelo. Nthawi zina umphawi umabwera osati chifukwa choti ndife osalimbikirayi, koma popeza zinthu nthawi zina zativuta chabe. Tikabwera buku la Yobu chapter 1 verse yake 3, amatiuza za munthu wina dzina lake Yobu. Yobu anali ndi nkhosa, Bible imati 7,000, ngamira 3,000, ng'ombe zapangolo 500, abulu akazi 500, komanso Bible imati zoti anali ndi antchito ambiri. Mukati muone atchulapo za ng'ombe, abulu, ngamira. Azathuwa ngamira zinali ngati galimoto. Ndiye Yobu akunena kuti Yobu anali ndi ngamira 3,000. Chifukwa kalero magalimoto amene nawo pano kunalibeko. Ndi azathu zimene amayendera zinali ngamirazo. Ndiye akunena kuti Yobu anali ndi ngamira 3,000. Anali munthu wolemera ndithu. Ngati imene tinganenere masiku ano kuti anthu ali m'magalimoto mwakuti mwakuti. Ndiye akunena kuti Yobu yule anali ndi chuma choterecho, antchito ndi anali osakambika. Ali ndi izi, banja lake limayenda bwino. Koma mavuto atampeza pa buku la Yobu chapter 3, chapter 1, kuyambira verse yake 13 umatsika musi, mkazi wake anatembenuka. Anatembenuka bwanji? Timaziona zimene anayankhula mkazi ameneyi mu buku limeneli la Yobu. Tisayiwale kunena kuti mmakhala lonjezo, koma anayankhula kuti chani? Pa Yobu chapter 2 pa verse yake ya 9, mkazi uja ananena kuti pamenepo mkazi wake ananena naye, kodi uwumiriranso kukhala wangwiro? Chitira Mulungu mwano ufe. Ndera panali Yobu kuti ana ake afa, chuma chake chonse chapita, koma kenako mkazi wake anadzabwera nkunena kuti tangochitira tu Mulungu mwano, ukachitira Mulungu mwano ufa basi. Mkazi yakuyankhula izi fake ndi cha Yobu wakumana ndi mavuto. Wayiwala kunena kuti pamene amalowa m'banja analonjeza kuti chani? Ambiri timayiwala. Aliponso amuna ena amayiwala, aliponso akazi ena timaonera apa amayiwala. Koma kaya mawu amene wamunayankhula kaya simunayankhule, koma ukangopanga chiganizo chokwatira umakhala kuti mawu amenewa wagwirizana nawo pa mtendere komanso pa mavuto ndidzakhala nawe. Banja lina lililonse lidzayesedwa ndithu kuti kodi zimene munalonjeza zija mudzazigwiritsa ntchito kapena mangolonjeza kuti anthu akumveni. Lonjezano lina limenenso timaliona amanena kuti pamatenda ndi pamtendere. Ena aja amanena kuti pamavuto ndi pamtendere, Komanso mamonjezereka maonero kuti apa matenda komanso pa mtendere ndidzakhala nanu basi. Anthu kusangalala kwambiri akalankhula mawu amenewo. Pali njira ziwiri zikuluzikulu zimene munthu wina aliyense amadutsamo pokafika kuti wafa. Ena amatha kufa ifo adutsa mu ngozi, ena amatha kufa ifo adwala. Izi ndi ziwiri zikuluzikulu zimene anthu ambiri tidutsamo ndithu, ndipo ndi zimene banja lina lililonse lidzadutsamo ndithu mu zimenezi. Ndiye tikamalonjeza, tikamakwatira kuti pamene mnzathu adzakhala akudwala tidzakhala naye motani. Buku la Yobu lomwe lija chapter 2 pa verse yake 7 pana verse yake 9, mkazi wa Yobu atamuona Yobu ali kudwala akumana ndi mavuto, pamene mkazi wake anayankhula zimene zija, anayiwala kuti ali ndi udindo omusamalira pa mavuto kapena pa matenda komanso pa mtendere. Ndi chinthu chowawa kwambiri chimene mwamuna akudwala kapena mkazi akudwala ndi wina yasalabadire. Ena amaona ngati akalowa mu banja ndi kuti basi mudzakhala muno matenda, koma Mulungu sanazikonze choncho. Thupi lathu limadwala, aliyense amadwala. Ndiye tikuona ndithu kuti ili ndi lonjezo lina limene limakhala lofunikira kwambiri. Mabanja ena akakumana ndi vuto mwina mwamuna akudwala kapena mkazi akudwala, ndasere timaona anthu ena amachokapo basi ali banja latha. Kodi lonjezo lija munkalonjezera kuti anthu angokumvani, kapena mmalonjeza kunena kuti zimene zili mu mtima mwanu ndi zimene mudzakwaniritse? Ngati tikuzitchula tiyembekeze kuti tidzakumana nazo. Ngati tikulowa m'banja tiyembekeze kuti tikulonjeza ndipo tidzakumana nazo. Ndiye tikuona kuti lonjezo limeneli banja lina lililonse lidzakumana nalo ndithu. Lonjezo lina la namba 5 limenenso timalimva pamene anthu afuna kukwatirana kapena limene chimatanthauza anthu mukakwatirana, amanenanso kuti kukukonda komanso kukusamala. Ena amanena ndakukonda, ndidzakhala ndikukukonda ndipo ndidzakhalanso ndikusamala. Kodi zimene zijaso zofunikira bwanji kuti ife tizimvetsetse? Tikakamba za chikondi, chikondi ndiye kuti kufunira nzako kapena kuwafunira zathu zabwino kwambiri ndiye chikondi. Kuwaganizira zathu zabwino, kuwachitira zathu zabwino, nthawi zonse zathu kuwafunira zabwino. Ndiye pamene anthu mupanga mgwirizano wokwatirana amakhala kuti mukufunirana zabwino. Pamene mwamuna akunyamuka kupita ntchito, mkazi amafunira zabwino. Pamene mkazi akunyamuka kupita ntchito, mwamuna amafunira zabwino. Ndiye anthu mukakwatirana amakhala kuti mukufunirana ndithu zabwino, pali chikondi ndithu. Ndipake pa buku la Efeso amafotokoza ndithu pa Efeso chapter 5 verse 23, banja limafunika kukondana ndi kumverana mpaka kale. Efeso chapter 3 verse 23, Efeso chapter 5 verse 23 komanso Efeso chapter 5 verse 25. Ndiyo tikuona ndithu kunena kuti banja limafunika kukondana komanso kumverana, kufunirana zabwino kapena kusamalana. Pamene munthu akulowa m'banja ngati alibe chikondi, banja silikakhala. Pamene munthu akulowa m'banja ngati alibe mtima osamala, banja silikakhala. Chifukwa mwamuna ali ndi udindo osamala mkazi, mkazi ali ndi udindo osamala mwamuna. Ndayi zina timaona mabanja ena alonjeza ndithu bwino zimenezo, kenako akalowamo omwe akati cha atayandekeni mulibe miyendo, tayandekeni kodi mulibe manja, tayandekeni kodi niyo nokha simungachite. Ayiwala zimene analonjezana. Ukangolowa m'banja uzindikire kuti uli pasi pa ulonjezo umenewo. Pa 1 Timothy chapter 5 verse 8, mwamuna ali ndi udindo osaka chakudya. Pa Tito chapter 2 verse 4 mpaka 5, mkazinso ali ndi udindo osamala nyumba. Ndiye kuti mukukondana komanso mukusamalana. Banja limene silukamangika pa lonjezonso ili silingayende. Ngati simukondana, banja silingayende. Ngati simusamalana, banja silingayende. Mwamuna ngati sabweretsa sakasaka kubweretsa chakudya, pamakhala nthawi zina mavuto. Mamuna akasaka kubweretsa chakudya mkazi akana kuphika, pamakhalanso mavuto. Chifukwa ndi cha aliyense ali ndi udindo wokonda komanso kusamala anzake. Uyu pamene wapanga mbali yake, uyunso ali ndi mbali yake. Ndizindikire kuti tikamalowa m'banja timakhala tikumangikanso ndi lonjezo limenelo lokondana komanso losamalana. Ama nthawi zambiri timakamaliza ndi lonjezo lonena kuti mpaka imfa. Amene tinaonerapo maukwati ambiri achoncho timamva, ndikumukonda uyu John kuchokera lero mpaka imfa, anthu kusangalala kululutira kwambiri. Koma tsoka lake ambiri sitidziwa lukala kati mpaka imfa zikutanthauza chani. Pa Roma chapter 7 pa verse yake ya 1 mpaka na verse yake ya 3 timaona mlembi amene Paulo pamene amalemba buku limene la Roma anayankhulapo chinthu ichi. Ananena kuti kodi nanga kodi simudziwa abale, pakuti ndilankhula ndi anthu akudziwa lamulo, kuti lamulo lichita ufumu pa munthu nthawi zonse iye ali ndi moyo? Pakuti mkazi wokwatidwa amangidwa ndi lamulo la mwamuna wake wamoyo, koma mwamunayo akafa iye amasulidwa ku lamulo la mwamunayo. Ndipo chifukwa chache ngati iye akwatiwa ndi mwamuna wina pokhala mwa mwamuna wake wamoyo, adzanenedwa mkazi wachigololo. Verse of course repeated. Lamulo la banja limamangika pamene wina ali ndi moyo, wina ali ndi moyo. Pamene pali imfa, lamulonso limathera pomwepo. Inu ngati mwapanga chiganizo cholowa mu banja, mudziwe kuti mumangika ndi lamulo. Kaya mulankhula kunena kuti ndikwatirana ndi John mpaka imfa, ndikwatirana ndi Beneyi mpaka imfa. Kaya muyankhula mawu amenewo, kaya mawu amenewo simuyankhula, koma muzindikire kuti mumakhala mwamangika pa lamulo la Mulungu. Mwamangika bwanji? Mulungu anayika kale lamulo kuti munthu akangolowa m'banja, pamene walowa podzatulukapo pamene pali imfa. Ine tidziwa tidzaphunzira tsogolo zokhudza chigololo, koma lamulo la Mulungu akunena ndithu kunena kuti pamene ife talowa m'banja timakhala tamangika mpaka na imfa. Ndinaona ndithu kunena kuti anthu pa banja amalonjezana. Taona ndithu kunena kuti kulonjezana kumene tikuyamba apaku sikongoyankhula ndi mawu okha ayi, koma pamene munthu wapanga chiganizo cholowa mu banja umakhala kuti wamangika pa lamulo la Mulungu, wamangika pa malonjezano amene Mulungu anayika mu banjamo. Zimakhala ngati kuti mwina munthu akamafuna kuyamba sukulu, munthu akamafuna kuyamba sukulu akangoti ndifuna ndiyambe sukulu, alembetsa kuti wayamba sukulu, koma amene wangolembetsa kuti wayamba sukulu pamakhalanso malamulo ena amene amabwera. Umene ukhala ndi uniform, umene ukhala ndi chikwama, umene ukhala ndi makope, umene ukhala ndi zinthu zambiri kuti ukwaniritse sukulu ija. Tikufuna kunena kuti chani? Makulonjeza kwa mabanja, pamene wangolowa mu banja umakhala walonjeza zonsezi. Kaya uziyankhula pakamwa, kaya suziyankhula pakamwa, umakhala zonsezi wamangika nazo. Tsoka tsiku ndi tsiku anthu akuphwanya malonjezano awo. Mwina timayiwala zimene zotanthauza, mwina ine timangoyankhula chifukwa cha anthu ena kuti atimvere, koma ndi tsoka. Timalize ndi buku limenenso tinayamba nalo, buku limeneli la Malaki. Mlembi wa buku limeneli la Malaki anatiwuzaponso chinthu chimene chofunika. Malaki chapter 2 pa verse yake ya 16. Malaki chapter 2 verse 16 akunena kuti, pakuti ndidana nako kuleka kumene, ati Yehova Mulungu wa Israeli. Mulungu adana ndi kuleka. Mawu oti kuleka afuna kunena Mulungu amadana ndi divorce, Mulungu amadana ndi kuthetsa kwa banja. Inu pamene mukulowa m'banja mudziwe kuti Mulungu amadana nazo kuti mukakalowa mukathetse banja. Koma Mulungu akutiwuza kuti pamene tikulowa mu banja tikumangika pa malonjezo amenewa. Mwina munayiwala malonjezo anu apabanja, tidakumbukireni kuti tili malonjezo tinokhala ndi azathu pa mavuto, pa mtendere, pa matenda, pa pabwino, pa uchuma vosauka, pa chikondi komanso kusamalirana, komanso mpakana kufikirana imfa. Ngati tisalilede Kuti zokamangika pa zimenezi, mudziwa njira imene tili nayo, tiye tisalowe mu banja. Chifukwa ukangolowa umakhala zonsezi wamangika. Mulungu anaziyika kale. Zonsezi zimayenda ngati seti, tinganene choncho. Choti pamene ulowa m'banja zina zonsezi zimakhala zabwerapo. Tiyeni pamene tikulonjeza, tiyeni pamene tikulowa m'banja, tisayiwale. Mulungu ndi mboni yathu. Baibulo latiuza chocho. Makolo akhoza kukhala mboni, ankhoswe akhoza kukhala mboni, koma mboni yayikulu ndi Mulungu wathu. Ndipo Mulungu wathu anatiuza kuti pamene tikulowa tikumangika ndi izi. Mwina alipo mabanja ena amene tinayiwala zimene zimatimanga. Tinayiwala kuti kodi paja tinalonjeza kuti chani. Tinayiwala kuti kodi kuangolowa m'banja umamangika pa malamulo ati. Tiye tikumbutsaneni makamaka pobwereranso pa zimene taona izi. Tiyamikire ife chokhalira limodzi pa phunziro lathu pamene tikuphunzirabe zokhudza banja, apa pamene timaphunzira zokhudza kulonjeza. Ndipo tikhati kulowanso mphunziro lathu lina pamenenso tikakhalenso tikuonaponso pa phunziro lolowano anthu amene amapanga banjayo, mwamuna, mkazi, ana ngati alipo, kena kumaonanso mapitirizabe kuphunzira maphunziro athu. Maphunziro athu a tsiku lalero mnali ndine malo anu Vinjero Gondwe. Tikumbukire kuti mwina ngati tingafune kukhala ndi funso maphunziro athu, tikugwiritsa ntchito nambala iyi 082 766 018. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awiri aimamu mwamuna mkaziyu mzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani siyawa atati leloli Muna kwa tisadamu ndi ava kalelo. Muluzani siyawa atati leloli Muna kwa tisadamu ndi ava kalelo. Awiri aimamu